20. peatükk. Külma sõja algus. Mingil ajal panin ma tähele, et hakkan metsa üksi jääma. Kaaslased kadusid kuhugi. Mõned sattusid muidugi ka miilitsate poolt seatud lõksu ning veeti Siberisse surema, aga enamus lihtsalt assimileerus loodusega. Ma kõnelesin eelmises osas mimikrist, mis aitas partorge ja teisi tiblasid ninapidi vedada ja enda välimust tundmatuseni muuta. Nüüd oli see oskus paljudel nii kaugele arenenud, et isegi mina tihtipeale samalt inimesest eraldada ei suutnud. Või mis vahet seal tegelikult oligi? Mitmed metsavennad olid laane elu seesuguse määrani omaks võtnud, et inimeste askeldused neile suisa tühised tundusid. Küll aga nautisid nad samblikke, sõnajalgade ning puukoore elu. Nad kasvasid ise ka juurtega mulda ja kattusid kukeseentega. Muidugi polnud taolistest pool inimestest, pool taimedest asja tiblade vastases võitluses ning sinimustvalget lippu nad ka enam au sees ei hoidnud. Mitmed mehed sulasid ka loomarahva sekka ja mõnikord võis näha alles eilseid relvavendi metskitsede seas ringi tormlemas või rebasena urust välja põrnitsemas. Isegi mu vana hea sõber, Kollivolli, keda kõik punased kartsid nagu elusad sarvikud, tuli ühel heal päeval mu lõkke äärde näos nina asemel kärss. Mis nüüd, Volli, küsisin ma. Mis sinuga lahti on? Re, ütles Kollivolli, endine tiblade vits ja partorgide malakas. Kas tõesti sina ka, Volli, mu maha jätad, hüüatasin ma, rinnus põletav kurbus. A mis saab meie vabadusvõitlusest? Re, ütles Volli. Ruik. Siis ta tõusis ja jooksis sõrgade krõbinal lepavõssa. See kõik tegi mu meele mõruks. Üha sagedamini hakkasin inimasulate poole piiluma, ööbisin orase põldudele, et näha talude tulesid. Lõpuks lõin metsas redutamisele sootuks käega. Ehitasin laaneservale tillukese sepikoja ning asusin sinna elama. Parandasin ümberkaudsetele maameestele rauakraami, rautasin hobuseid, aga kui minu juurde tuli mõni sihuke limukas, kellest ma teadsin, et tal on sidemeid punaste šaakalitega, siis lõhkusin kõik tema vara ära ja andsin hobusele mürki. Oma põhimõtetest ma ei taganenud. Heiskasin igal vabariigi aastapäeval rahvuslipu ja laulsin valju häälega isamaalisi laule. Süüa käis mulle tegemas üks virk tüdruk naabertalust. Kord tuli ta jooksuga üle kesapõllu. Stalin on surnud, karjus ta kaugelt. Rõõm oli nii suur, et tegin tüdrukule kohe abielu ettepaneku ja tema võttis selle õnnest särades vastu. Nüüd olin siis naisemees. Panime piduriided selga ja läksime küla peale patseerima. Seal valitses hauavaikus. Ainult partorg ketras nööri ümber pirnipuu oksa. Mis sa teed, neetu, küsisin mina. Poonend üles, vastas partorg. Stalin on surnud, mis mina kenam. Nagu nii variseb varsti taevas maa peal ja päike kustub. Ei hakanud va punast takistama. Soovisin talle jõudu ja läksin edasi. Värske kaasa käevangus õhetamas. Külakiige juures istusid kaks miilitsat ja nutsid. Nende ümber seisis ülejäänud külarahvas, võttis taskusse peidetud kruusikestest sala ja vett ning määris silma alla. Teisest taskust aga koogiti kringlit, šokolaadi ja muud head paremat ning söödi heast meelest. Miilitsad töinasid ega märganud midagi. Mind nähes kuivasid külarahval isegi näkku tilgutatud valepisarad ja kõigil valgus nägu naeru täis. Noh, Ivan, küsisid nad läbisegi, sina siin, kas tuled rahva sekka? Jah, sõbrad, ütlesin mina. Aitab kõrvalistes urgastes konutamisest. Homme sõidan pealinna. Ei tohi, karjatasid miilitsad. Mina, orav, sõidan kuhu tahan, ütlesin ma uhkelt. Nüüd on vana joss surnud. Miilitsatele tuli nende lein meelde ja nad puhkesid uuesti nutma. Järgmisel päeval sõitsimegi noorikuga Tallinna. Rongijaamas oli meil vastas 10 ohvitseri. Käbin ootab teid enda poole, teatasid nad rangelt. No lähme, muigasin mina. Orav käpi ei karda. Läbi Tallinna sõites nägin ma, mis vahepeal Eestimaa pealinnas sündinud oli. Balti jaamas uhkeldas hiiglasuur Stalin,
Tsemperit nägin. Ta oli põlu all, käis tänaval selg küürus ja kui keegi talle vastu tuli, siis ta võpatas ning puges vihmaveetorusse. Käbini kabinet sädeles kullast ning kiiskas kristalllühtrite säras. Käbin ise kandis süsimusta sametrikood, mis jättis paljaks lihava raseeritud rinna. Ta lebaskles patjadel ning sai aeglaselt mõnuldes banaani. Orav, ütles ta nurruvalt. Tere, tere. Olen sinust kuulnud. Kas me olime sina sõprust joonud või? Küsisin mina. Ei tule küll meelde. Käbin nurrus edasi. Kullake, alustas ta. Pole ma mingi kuld. Lõikasin ma tal sõnad suust. Eesti peab vaba olema. Oh, sind vana vaidleja, tohkas Käbin. Mis ma pean sinuga tegema? Lepime ära, Orav. Mu isamaa, mu õnn ja rõõm, vastasin mina. Iialgi ei painutama oma pead kommunistide ees. Nägin, kuidas Käbin oma hoolitsetud küüned kreemiasse pihku surus. Olgu, ütles ta. Sõda siis sõda. Külm sõda, lisasin mina. Nii sai alguse uus etapp minu elus. Ent see on juba järgmise raamatu teema.